ʻOua pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa ʻosi hono aofaki mei he fale fakafola lea. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻa e fakamafola makehe ʻo e efiafi ni mei he Paʻake Teufaiva. Talitali lelei kimoutolu ʻa e kau mamata, mo e kau fanongo kotoa pē ki he FM 87.5 pe ki heʻetau peisi Facebook. ʻI he teuteu ko ia ke fakahoko ʻa hono hūfi, hono fakaʻilongaʻi ʻa e kakato e ngāue ki hono fokotuʻu e ngaahi maama foʻou ko ia ʻa e Paʻake Teufaiva. ʻO hangē ko ia ʻoku ʻamanaki ke tau fakahoko ʻi he efiafi ni. Kae ʻumaʻā talitali fiefia ai pē ʻa e kau fanongo letiō ʻi Tonga ʻEiki pehē foki ki Fungafonua ki ʻEua, kau fanongo letiō kotoa pē ʻi Tokelau mei Haʻapai, pea pehē foki kia moutolu ʻa e kau mamata mei Vavaʻu Lahi mo Niua. Pea ʻinasi ai mo tautolu siʻotau kāinga mei tuʻapuleʻanga. Kuo fakamāfia, tau ʻi heni foki pea ʻikai ngata pē ʻi hono fakaʻilongaʻi e kakato e ngāue ki hono fokotuʻu ʻa e maama foʻou ko eni ki Teufaiva, kae fakahoko foki ai ʻa e fuofua vaʻinga ʻi hono ngāueʻaki ko ia ʻo e maama ʻi Teufaiva. ʻAmanaki fakataulaki ai ʻa e timi Grade 1 ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou mo e Grade 1 ko ia ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. ʻI heni foki ʻa kinautolu e kau taki ko ia ʻi he puleʻanga, ʻEiki Minisitā ko ia ʻa e MIA, pehē foki ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Kalauni, kinautolu ko ia ʻa e kau maʻu lakanga ʻi he puleʻanga ko ia ʻa Tonga, pea ʻikai ngata ai foki, ʻoku ʻi heni kinautolu e kau ʻōfisiale mei he ngaahi hoa ngāue kotoa pē ʻo e sipoti ke mamataʻi ʻa e mōmeniti fakahisitōlia ko eni, ko e teuteu ko ia ke fakahoko hono fakaʻilongaʻi e kakato e ngāue ki hono fokotuʻu ʻa e maama ko ia ki Teufaiva. Fakatokangaʻi ange foki, pea foki mo manatu ki he kamataʻanga ko ia e taʻu ʻi hono kaniseli mai ko ia e ngaahi vaʻinga fakavahaʻapuleʻanga naʻe ʻamanaki ke fakahoko ki Teufaiva, ko ia pē foki ko e tuʻunga naʻe ʻi ai e maama. Meʻa mai ʻa e fakalāngilangi, tama ko Tupoutoʻa. Pehē foki ki hono hoa, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Lolotonga ko ia kuo lava mai e ongo timi. Kapiteni e Kolisi ko Tupou, tama ko Tāufaʻāhau Manumataongo Tukuʻaho. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e teunga e ongo timi. ʻOku toe makehe foki he ko e fuofua ngāueʻaki eni ʻa Teufaiva ki ha tau poʻuli, pe ko ha vaʻinga poʻuli. ʻI heni foki kinautolu e kau fakafofonga ko ia ʻa e kakai. Fakaʻapaʻapa e ongo timi. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he Hau Toka e fonua, Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu ki he fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga hisitōlia ʻo e efiafi ko eni, ʻa ko e Tama Pilinisi Kalauni, ʻUlukālala, Tupoutoʻa ʻUlukālala. ʻUmaʻā e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala Tukuʻaho. Tapu ki he Tama Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo Tukuʻaho. Mo e fale, Haʻa Moheofo. Ko e tala mo kāpui e fakatapu ʻo e efiafi ko eni, kae aʻu atu ki he fakaafe hono kotoa pē kuo mou meʻa mai ki he Paʻake Teufaiva, ke tau fakaʻilongaʻi ʻa e Maʻimoa Ola kuo fakahā ʻi he paʻake ko eni ʻi he houa ko eni. ʻOku ou kole ha kiʻi faingamālie lau sekoni pē ke u ʻoatu ha kiʻi maau kimuʻa e fakaola ʻo e kātoanga ʻo e efiafi ko eni. Under Nukuʻalofa evening sky so bright, Teufaiva stands reborn in glowing light. A promise fulfilled, I will perform, proudly proclaim. Where warriors gather and hearts are aflame. 10,000 voices rise in unity and song, each beam of radiation proclaiming dreams belong to Tonga's sons and daughters on field they fight, guided home by illumined paths tonight. May every floodlights glow, ignite hope bold, in every play a story yet untold. Teufaiva, heart of sports and island's pride, shine on as Tongan cheer and worlds collide. Fakaafeʻi e ʻEiki Minisitā ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ke ne fakahoko atu ʻa hono talitali lelei ʻo e kātoanga ʻo e houa ko eni. Sinaitakala Tuʻitahi. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo e Hau ʻo Tonga, ka ko Kingi Tupou Ono. Pehē ki he Taʻahine Kuini, ko Nanasipauʻu. Fakatapu atu tamasiʻi fakaafe fakalangilangi ʻo e efiafi ko eni, Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala. Pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala. Tapu atu Tama Tāufaʻāhau Manumataongo. Pea pehē Lord Fakafanua, kae ʻumaʻā Lord Maʻafu mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu atu ki he Tangataʻeiki Palēmia, pea mo e Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio, kau fakafofonga mei he ngaahi fonua muli. Tapu atu ki he haʻa taki lotu, pehē ki he kau taki ako mo e kau fakafofonga mei he ngaahi sipoti kehekehe ʻi Tonga ni. Mo kimoutolu kotoa ʻoku mou tau kau fakataha ʻi he polokalama fakaola maama ʻo e Paʻake Teufaiva ʻi he efiafi ko eni. Tamasiʻi Pilinisi Kalauni ʻo Tonga, tuku muʻa ke u fakafofongaʻi atu e Tangataʻeiki Palēmia mo e tuʻunga mātuʻa mo e finemātuʻa ʻoku mau fakahoko fatongia mei he Kapineti ʻa ʻEne ʻAfio, ʻa e talitali lelei mo e loto fiefia ʻoku ʻikai hano tatau, hoʻo afeitaulalo ka ke tali e fakahemata naʻe fakahoko atu ki he feituʻu na, ke ke meʻa mai ʻo fakaola e maama ʻo e Paʻake Teufaiva. Tau talitali lelei foki e Taʻahine Pilinisesi Kalauni Sinaitakala, pea mo e Tamasiʻi Pilinisi Kalauni. Pehē ki he kiʻi Taʻahine Pilinisesi ko Halaevalu Mataʻaho, mo e ongo timi ʻakapulu, ʻamanaki ke na fakaʻaliʻali ʻi Teufaiva he efiafi ni. Ko e ʻepoki foʻou eni ki he Paʻake Teufaiva, ke lava ʻo fakahoko ha ngaahi feʻauhi sipoti ʻi he taimi poʻuli, pea ke fuofua maʻimoa ai ʻa Pilinisi Tāufaʻāhau. Pongipongi hake ʻo e ʻaho ni, fai e vakai ki natula, pea fetuʻutaki atu e finemotuʻa ni ki he kau ngāue, ʻoku ʻi ai haʻamou plan B, telia naʻa ʻuha mo soposopo ʻa natula, pea ʻoku momoko naʻa ʻi ai ha fakatamaki ʻe hoko ki he tamasiʻi Pilinisi. Fakahoko mai he kau ngāue, Fineʻeiki Minisitā, ko Tāufaʻāhau eni ʻo e ʻOtu Tonga. ʻE ʻikai tōnoa ʻa ʻetau ʻamanaki. Fakafetaʻi. Mālō e liulalo tamasiʻi Tāufaʻāhau, mo e ʻofa ho kakai, mo e fonua. Kuo ke meʻa mai pē, pea hangē ka tau ka ʻalomālie he toenga e polokalama ni. Pehē foki e talitali lelei e houʻeiki e fonua mo hotau kāinga kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he ouau ni. ʻOku ʻoatu e talamonū tuʻa mei he tuʻunga finemātuʻa mo e mātuʻa ʻoku fakahoko fatongia mei he Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Ongo tamaiki, Tupoutoʻa ʻUlukālala mo Sinaitakala, pea mo homo fale ʻalo. Mālō e kau ala ʻo Tonga mo hono kakai. Talamonū atu tamasiʻi Tāufaʻāhau mo e ongo timi vaʻinga ʻo e efiafi ni. Kuo longolongo kātoanga Tonga, pea mo e ngaahi feʻauhi sipoti kehekehe. Pea te tau hokohoko pehē atu ai pē mo e fakavelevela ki he 2031 mo e kātoanga sipoti ʻo e Pasifiki. I wish to acknowledge the presence in our midst of His Excellency, Mr. Brett Bradley from the Australian High Commission, Your Excellency, Mr. Matthew Howell from the New Zealand High Commission, and the diplomatic corps. Thank you very much for joining us here today. And this is a milestone, these floodlights, which will attract some international competition for Tonga. And this is also a stepping stone for a preparation for the Pacific Games 2031. And I thank you very much for the indications of some assistance they will be offering Tonga as we journey toward 2031. ʻOku ou fakamālō lahi atu, pea ʻoku ou tatau atu mo e loto fakaʻapaʻapa moʻoni. ʻEiki Minisitā ʻo e Ngaahi Ngāue, Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. The President of Free Church of Tonga, Reverend James Fonua, will do the dedication prayer. Reverend James Fonua. Tulou. Kole ke u hūfanga. Tala, ʻoku fakahā e talamalu ʻo e fonua, kae tuku ke fakahoko e fatongia kuo tuku mai maluʻaki ʻo e pō ko eni. Fatongia ʻe fai, ʻe fai pē ʻa e lotu ʻi he lea fakapālangi. I'm gonna say the prayer in English. Father, we thank you for this evening, and we pray and thank for bringing us together. You set out time, day and night. They are rolling and stop to no one. And we gather together here this evening to witness the blessing that you have given to us. Time and generation, and here you bless us with children. We are in Teufaiva Park to witness hands that has been given and help each other of the nations. Australia, New Zealand, Tonga, and their representatives put an effort so that this evening can happen. Our children is our loved ones, and we care for them. As we are your image, we are living spirit, and you, our Lord, the Holy Spirit. We thanks for this opportunity to bring us so that we can aware of life, the life that you have given to us, that we roll on and we aware that we love sports and we care for our children and we contribute for their safety, like tonight. We ask you to be your blessing with us, and today and in the future. All the people that have the effort in the ministry, Prime Minister, the government of Tonga, work together with all the nations so that tonight can be happen. We ask all this blessing in the name of Jesus Christ. Amen. Fakamolemole kae fakahoko atu e konga ko eni. ʻOku ou kole pē ke u fakahoko atu ʻa e kiʻi fakamatala nounou ʻaupito fekauʻaki pea mo e poloseki ko eni, pea ʻi he toenga e kiʻi taimi ko ia, ʻe ʻoange ia ki he kautaha ʻoku ʻanautolu e ngāue ko eni ke fakakakato. Ko e poloseki ko eni, naʻe tender ia he Potungāue Paʻanga, ʻi he paʻanga pē ʻa e fonua, patiseti ki he ngaahi ngāue ki he fakalakalakaʻi ʻo e sipoti, pea naʻe tender ia ʻo piti ki ai e ngaahi kautaha, pea naʻe maʻu ia ʻe he kautaha mei Nuʻusila, ʻoku ʻiloa ko e Intraco Communities and Abbott Electrical. Ko e fengāueʻaki eni ʻa e kautaha ko eni, pea mo e kautaha lōkolo pē ʻi Tonga ni, ko e Friendly Islands Electrical Engineering. Naʻe talēkita ai ʻa e motuʻa Tonga pea mei Haʻano, Haʻapai, ko Kolimoa Kakala. He fakahoko e project ko eni hono fakamoʻoni ʻa Aleapau pea pekia ʻa e tokotaha ni ʻi ʻAokalani, Nuʻusila. ʻI he ʻaho ni ʻoku ʻi heni hono kiʻi foha ke ne ʻoatu ʻa e fakamatala ngāue ki he poloseki ko eni. Fakaafeʻi he faingamālie ko eni, Tanivalu Kātoa, ke ne fakahoko e konga ko eni. Mālō ʻaupito. Fakatapu ki he ʻOtua, ko e pule ʻo e ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai. Fakatapu atu ki he Hau ʻo e fonua, Tama ko Tupou Ono, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu ki he Pilinisi Kalauni, Tama ko Tupoutoʻa, kae ʻumaʻā kātoa ʻa kimoutolu ʻoku tau ʻi heni he houa ko eni, ke tau fakaʻilongaʻi ʻa e ngāue lahi mo e maʻongoʻonga kuo lava ʻi he efiafi ko eni. Kae tuku pē muʻa ʻa e faingamālie ko eni ke u fakahoko atu ha kiʻi puipuituʻa nounou ki he ngāue kuo lava hono fakahoko. To my non-Tongan speakers, today, it's been a blessing. It's been a journey. But I acknowledge that you are with us today. This upgrade for Teufaiva Stadium consists of four poles of 25 meters high, with can withstand 200, 2,000 kilometers per hour of wind speed. It consists of 11 fixtures on each pole. We also installed a 200 kVA standby generator in case of power failure. For international televised night games, it requires 500 lux lightning level. After our installation and our inspection, we came up with a result of 520 lux lightning level, which is approved by Musco Lightning, a well-known lightning company around the world that televised in our little kingdom is approved. Intracore Commodity Exports, as the lead contractor, thanks all businesses who participated in the delivery of this project. I thank God for His guidance and His presence during this progress. I thank Ministry of Internal Affairs, Honorable Sinaitakala Tuʻitahi, Mr. ʻOnetoto ʻAnisi. We thank Apeth Electrical for the electrical works, Simote Kakala, the son of Kolimoa Kakala. We thank Cabela Construction for the concrete works, Paea Pauʻu. We thank Malakai Vakasiuola, ITS Pacific Limited, for the surveyor. We thank Filia Hafanga Construction for the reinforcements and the formworks. Last but not the least, Pioneer Langilangi from Grammar Engineers for the last inspection. Intracore Commodity Exports thank all who were involved in this great achievement for sports and the great people of this kingdom. We hope you enjoy the game tonight and may the best team win. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu. Kolo fakaanga. Fakamolemole muʻa he fie matamuʻa. Kae meʻa muʻa e tama Pilinisi Kalauni ʻo fakaola ʻa e maama kuo tau ʻi heni ʻi he houa ko eni. Mālō ʻaupito. Maʻu mai ʻa e maama ko ia ʻi he fakatonga hahake, ʻe foki ki he tokelau hahake, maʻu foki e maama ko eni ke fakahifo. Hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai houʻeiki mo e kāinga mamata ʻo e efiafi ni. Mātuʻaki fakaʻofoʻofa ʻaupito. Meʻa hangē ko ia ko e fakamatala ne fakahoko meia kinautolu naʻa nau fakakakato e ngāue ni ʻi he kamataʻanga ko ia ʻo e ouau ʻo e efiafi ni. Fai ʻa e fengāueʻaki mo e ngaahi kautaha langa, mātuʻaki fakafolofola ʻaupito, pea pehē foki hono ʻota mai ko ia e ngaahi maama mei he ngaahi kautaha ʻoku ʻiloa fakamāmani lahi ʻi he malaʻe ko eni, pea pehē foki ki hono ngaohi ʻo e ngaahi maama ko ia ki he ngaahi malaʻe sipoti. Ngāue, tuʻunga ngāue he houa ko eni. Kole fakamolemole atu. Ka kuo ikuna e ngāue, fakamālō atu ʻi he ngāue houa ko eni. ʻOku ou fakaafeʻi e Talēkita Pule ʻo e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ke ne fakahoko atu ʻa e fakamālō, pea ka hili ia ʻe kick off ʻa e Vaʻinga Maʻimoa Tama ko Tāufaʻāhau, pea mo e timi Grade 1 ʻa ʻApifoʻou. Mālō ʻaupito. Tapu mo e ʻAfio ʻe Taʻehāmai ʻo e lotolotonga. Tapu mo e Tuʻi ʻo Tonga, Tupou Ono. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo e Pilinisi Kalauni, pea ko e ʻEiki Minisitā ki muli, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukalala. Pea ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e maʻalali e ʻaho. Tapu mo e Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Naitakala Tukuʻaho, mo homo fale. ʻOku fakatapu heni kia Pilinisesi ʻofeina he Langi, Fakafanua, pea mo e Fuifuilupe. Tapu mo houʻeiki mo haʻa matāpule, tapu mo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue, pea pehē foki he ʻEiki Minisitā ʻo e Kapineti. Tapu ki he Sea ʻo e Fale Alea, pea mo e houʻeiki fakafofonga. Tapu mo e kau fakafofonga ngaahi puleʻanga muli, tapu mo e tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina, mo haʻa lotu, pea ʻoku ou kole ke hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē ne kamata ʻaki e polokalama ʻo e efiafi ni. Kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke fakafofongaʻi ʻa e ʻEiki Minisitā Potungāue, pea pehē ki he kau taki ʻo e ngaahi kōmiti mo e kautaha felālāveʻi ki he langa fakalakalaka ʻo e sipoti he fonua ni. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he contractor ʻo e ngāue, ko e Intracore Commodities and Abbott Electrical. He ʻikai ke u toe fakasiʻisiʻia e mahuʻinga ʻo e ʻaho, kae tuku pē muʻa tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukalala, ke hao atu ʻa e fakamālō loto houngaʻia ki he feituʻu na, pea mo e fakamolemole lahi. Pea pehē foki ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Naitakala, ki hoʻomo loto hangamālie ke mo meʻa mai ke hopoki e ngāue ko eni ʻi hono fakamaama foʻou ʻo e malaʻe vaʻinga mo e paʻake Teufaiva. ʻOku mau koloaʻia pea haka ʻi he langi kuo tau, ʻi he ʻikai ngata pē hono fakakoloa kimautolu ʻi hoʻo fakamaama e paʻake Teufaiva, kae toe fungani ʻaki foki ʻa e maʻimoa fisifisimuʻa ʻa e tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau. He ko e ʻaho ni, ko e makamaile. Pea ko e ʻaho fakahisitōlia ki he sipoti ʻi Tonga ni, pea ko e tā sīpinga ʻanga eni ki he hako tupu ʻo e fonua, pea mo e fakalakalaka ʻo e sipoti ki he tuʻunga fakavahaʻapuleʻanga ʻo e sipoti ʻi Tonga ni ki he kahaʻu na. ʻOku fakamālō atu Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo, pea mo e talamonū atu ki he feituʻu na, pea mo e kahaʻu mo e maʻimoa sipoti ʻi he fonua. ʻOku ou ʻoatu heni ha fakamālō ki he tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina ki he lotu fakamonūʻia ʻo e kātoanga, pea mo e fakaʻamu ke hokohoko atu ai pē ke kau e Laumālie ʻi hono fakaivia mo tokonia ʻo ʻetau ngaahi ngāue, ko e ʻuhinga ke monūʻia pea mālohi foki ʻi he ngaahi feʻauhi fakavahaʻapuleʻanga ʻa e sipoti. ʻOku ou ʻoatu ha fakamālō ki he tangataʻeiki Palēmia, pea pehē ki he Kapineti, ki he tokoni kotoa pē ki he sipoti, kae tautautefito ki he ngāue ʻoku fakaʻilongaʻi he ʻaho ni. ʻOku ou ʻoatu ha fakamālō ki he contractor, ko e kautaha naʻa nau fakahoko e ngāue ni, pea pehē foki ʻa e fakamālō ki he ngaahi kulupu kotoa pē, ki hoʻomou meʻa mai mo e poupou ke tau kau fakataha ki he fakaʻilongaʻi ʻo e Maʻimoa Fisifisimuʻa ʻo e efiafi ni. Fakamālō atu heni ki he kau uifi, ʻa e kau polisi, pea mo e fakameʻite ʻo e efiafi ni. Fakamālō atu heni ki he puleako mo e timi ʻakapulu ʻa e Kolisi ko Tupou, pea pehē ki he puleako mo e timi ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Te mou kamata ʻa e ʻuluaki vaʻinga ʻi he maama kuo fakaola. Fakamālō atu ki he kau ngāue ʻo e Paʻake Teufaiva, ka naʻe ʻikai hoʻomou ngaahi ngāue kotoa mo e tulituli taimi, ʻe ʻikai lava ʻetau polokalama. ʻOku ʻoatu heni ha talamonū kiate kimoutolu, pea ʻofa ke kau ʻa e ʻEiki ʻi hoʻomou ngaahi ngāue kotoa. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai ʻi he fakamafola laivi ʻi he taimi ni. Leveleva e malanga kau tatau atu. Your Royal Highnesses, the Crown Prince and Honourable Minister for Foreign Affairs, Prince Tupoutoʻa ʻUlukalala, and the guest honour for the commissioning of the new floodlights at Teufaiva. Your Royal Highness Crown Princess, Princess Sinaitakala, Your Royal Highness Prince Tāufaʻāhau Manumataongo, Your Royal Highness Princess ʻOfeina-ʻi-he-Langi Fakafanua, the Honourable Prime Minister, Doctor ʻAisake Eke and members of Cabinet, the Honourable Speaker of the House and members of the Legislative Assembly, Your Excellencies and members of the Diplomatic Corps, the President of the Free Church of Tonga, Reverend Semisi Fonua, and members of the clergy, distinguished guests, ladies and gentlemen, it is indeed my honour and privilege to deliver the vote of thanks on behalf of the Minister for Internal Affairs. Firstly, to the esteemed guest of honour, the Honourable Minister for Foreign Affairs, His Royal Highness Crown Prince Tupoutoʻa ʻUlukalala, Her Royal Highness Crown Princess Sinaitakala, His Royal Highness Prince Tāufaʻāhau, and members of the Royal Household, the Honourable Prime Minister and Cabinet members, the Honourable Speaker of Parliament and members of Parliament, Your Excellencies and members of the Diplomatic Corps, ladies and gentlemen. We are indeed greatly honoured by the support of Your Royal Highnesses and the Royal Household in leading and supporting the development of sports for the country. We are humbled that His Royal Highness Prince Tāufaʻāhau will be playing with the Tupou College team on the very first game with the ʻApifoʻou College under the Teufaiva lights this evening. As you've heard, the evening's commissioning of the floodlights of Teufaiva Stadium is a dream that's finally realized, that will enable all sports in Tonga, as well as international tournaments, to be played at night. For that, we are appreciative for the support of the Prime Minister and his Cabinet. We are appreciative of the work completed by the contractor and to all our development partners and donors. We do look forward to working with you in the future to further develop sports in our beloved country. Together with our stakeholders, the sports federations, organizations, and our committees, our communities, we can build a resilient, active, and healthy lifestyle for all our people. Once again, Your Royal Highnesses, Your Excellencies, ladies and gentlemen, we thank you again for your presence here this evening. Tuʻa ʻofa atu. ʻE kolo fakaanga, toe fakamolemoleʻi muʻa au. Ko e lahi ange hoʻo fakamolemoleʻi au, ko e vaeua ai pē ʻeku fai angahala. ʻE kole he houa ko eni ke fakahoko muʻa e kelesi ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina, koeʻuhi ko e fatongia, pea toki hoko atu ʻetau vaʻinga. Sēmisi Fonua. Kole ke u hūfanga atu ai leva ʻa e tala fakatapu mo e tala malu ʻo e fonua kuo fakahoko. Laveʻi he motuʻa ni kuo vēkeveke ʻa e fānau ke fakahā honau ngaahi talēniti. ʻOku ou kole atu ai leva ke fakaʻosi atu ai leva he houa ni. Ke tau lotu, pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻafio mai ki he Tama Pilinisi Kalauni, ʻe maʻa foki ʻa e kahaʻu, mo ʻemau fānau, mo kimautolu ni. Tutuku ia mo kimautolu ni he pō ni, pea ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Ko e fakamaau. Maau e ngaahi ʻOku ʻi ai pea mo e ongo fakamaau laine. Houa ʻo e efiafi. Ko e ongo fefine. Fakaola ko ia e ngāue, fakahoko mo e ngaahi lea mei kinautolu e kau ʻōfisiale mei he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Kae hoko atu ki hono fuofua ngāueʻaki, hono hopoki ko ia ʻo e ngaahi maama foʻou ʻo Teufaiva ʻi he teuaki ke veipā ko ia e timi ʻApifoʻou mo Toloa ʻi he Grade 1. Ongo temi ni foki he maʻu ʻa e motuʻa ni ʻoku na tauaki foʻi taha mei he kamataʻanga pē ko ia ʻo e feʻauhi. Tau fakatuʻutuʻu atu ki he vaʻinga mātuʻaki fakalomamata moʻoni ʻe fetaulaki ai ʻa e ongo timi ni. ʻUluaki ʻApifoʻou, tali mai mei he tafaʻaki fakatonga, fai ko ia kia Sātelu, kick off maʻa Toloa mei he tokelau. Fesi ko ia Toloa, mo e tokoni kapiteni, Uili Siale. Talitali lelei kimoutolu kau mamata mei tuʻapuleʻanga. Welcoming all our viewers from abroad, all our non-Tongan speakers. You're witnessing the first game to be held at Teufaiva Park, where the new lights of the National Stadium has been utilized for the first time this evening, as Tupou College and ʻApifoʻou play each other on the Grade 1 or the under 13s. Kick off atu ʻa Toloa, fakafoki mai pē ia ʻApifoʻou. Hā fakafuofua ʻaupito pē ʻa e tuʻunga ko ia ʻa Teufaiva, maama lelei ʻaupito. ʻOku ou tui ʻe ʻikai ngalo he fānau ni ʻa e ouau fakahisitōlia ni. ʻAkahi mai ia ʻe Uili Siale, teka mai pulu, toʻo mai pē ia he kapakau ʻApifoʻou. ʻO ne ʻave pulu ki he loto kolo, loto laine tataʻo kātaki. ʻE te nau sikalamu mita 5 ai. ʻE pulu ia hafe ko ia Toloa. ʻO ʻInoke Ponove. Mahino mai kiʻi mamafa ange pē ʻa e timi ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Sikalamu ko eni mita 5 ki he laine tataʻo, mita 5 ki he laine ʻauti fakahihifo. Ponove, lī atu e pulu. Takai mai Ponove, toʻo atu pē ia ʻe he kapiteni. Vilo atu he tafaʻaki ʻo e sikalamu, ʻEukaliti Halaufia. Naʻe toki taha atu ai ki he veʻe kolo. Piki atu ai ʻa Mōsese Fuko. ʻO hua ko ia ʻa Toloa. Toʻo atu ia he matatolu taiti ko ia ko Sālesi Moʻunga. Kei malu pē tifeni ko ia ʻApifoʻou, tauteaʻi fakamaau ʻApifoʻou, heu e pulu he vaki. Tautea, hafe ʻa Toloa, ʻInoke Ponove. Vaheʻi ʻene tautea. ʻOsi tuʻu maau atu ʻa Tāufaʻāhau. Tepiʻi pē. Mono atu ki he fika 7 kia Halaufia. Nau taha atu ai ʻo Holoifo ʻuluaki, loto kolo tonu. Toʻo mai hafe Ponove. Siale, ʻalu mei ai kia Sofele, aʻu atu pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Taulanga Sofele, ʻi he leʻo kolo ʻa e Kolisi ko Tupou mo e fuʻu fua poini mo e tataʻo ko ia ʻi he efiafi ni. Hangē ko ʻenau lave ki ai ʻanenai, fakaʻofoʻofa ʻaupito pē ʻa Lotofaiva. Tuʻunga ko ē ʻetau maama foʻou. ʻOku tui he ʻikai ngalo he fānau ko eni ʻenau kau mai ko ia ki he vaʻinga ʻo e efiafi ni. Fuofua hopoki ko ia e maama foʻou ni. Hangē pē ko ia ko e fakaʻamu, aʻu ki he kahaʻu vave mai ʻoku tau toe mātā ʻi Lotofaiva ha ngaahi vaʻinga fakalūmamata, ʻi he ngaahi vaʻinga fakavahaʻapuleʻanga, tau ʻIkale Tahi, pea pehē foki ki he feʻauhi ko ia e Super Rugby, mo e ngaahi feʻauhi fakalotofonua pē. ʻI fakahoko poʻuli mai ki heni he Paaki Tālā ʻa e ʻOtu Angaʻofa. Uili Siale, kapiteni mei he loto 22 pē. Tokoni kapiteni ʻa Toloa. Kahi mai ʻa Siale. Haʻu ia ʻikai ke hū, ʻoku maʻu pē kai. Nima Toloa. Ki he Keinoa ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. ʻApifoʻou ke nau fakahoko ʻa e tolopu kikofu. Tolopu mai ʻApifoʻou, teka mai toʻo mai pē ia ʻe Siale. Kahi fakafoki mai, tali atu mei ai e leʻo kolo ko ia ʻApifoʻou. Saisaiti mai. Falaka mai e 10. Maʻu ia ʻe Tufenio, nau tuku hifo ki lalo. Nau ʻuluaki ai tuku mai ki he fesi. Hanga atu ki he tafaʻaki fakahahake, ʻo kahi māʻolunga mai ki ai. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe Toloa, knock on. Puke mai pē ʻe ʻApifoʻou, nau ʻuluaki ʻi he halfway. Tuku mai ki he kau fōueti, nau vaʻinga vāofi atu pē he veʻe ʻuluaki. Hafe. Haʻu mei ai ki he fika 8, ne toe kiʻi kahaʻi atu pē ki he veʻe ʻuluaki ʻo nau fakamaʻu pē ai. Havea, tuku mai ki heʻene fesi kia Patelisio Tonga. Hū mai ʻa Tonga. Popi hake ki heʻene sekeni kia Kevin ʻOtuafi. ʻOtuafi, saisaiti mai. Mei ʻalu fakatafaʻaki pē ʻa e taki ʻApifoʻou ʻi he laini mita halfway pē kātaki. Kona mai kia Fatai Tuitavake. ʻApifoʻou, tuku atu ki heʻenau kau fōueti pē eni ʻoku nau tuki fetongitongi hema mo mataʻu ʻi he loto halfway. Tuku mai he taimi ni kia Tonga, haʻu mei ai ki heʻene sekeni. Feinga float atu ka faʻo ia ʻe Uili Siale, pea nau foki mai. Tuku mai tautea. Tautea offside ʻa Toloa. Halfway eni, faingamālie ʻApifoʻou ke nau kiʻi taha atu ʻo vaʻinga he loto hafe ko ia ʻa Toloa. Kahi atu ia ʻe Patelisio Tonga. ʻAlu ia ʻo ʻauti. Ofi atu pē ki he 22 ʻa e Kolisi ko Tupou. Fakahake. Tolongi atu kae ʻikai ke maʻu ia ʻe ʻApifoʻou. Kae knock on ia ʻa Toloa. Uifi ʻa e fakamaau, ʻamanaki ke na sikalamu. ʻIkai ke maʻu lelei ʻa e pulu he fika 6 ko ia ko Salesi Fifita mei he Kolisi ko Tupou. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē. Kole fakamolemole atu ko Fava. Faingamālie ko eni tuku pē ke fai atu e kiʻi fie tāutau. Tuku atu e pulu. Toʻo mai pē ia fika 8, nau ʻalu ai pē he palaini. Popi mai kae ʻikai ke maʻu ia ʻe hafe ka ʻoku takai mai ki ai ʻa e kapakau. ʻAve ai e vaʻinga ʻo ʻauti. Pea laini ʻauti ai ʻa Toloa. Kolisi ʻApifoʻou. Ko e vaʻinga ko eni ʻoku lau kinaua ʻena poini ʻi he feʻauhi fakakolisi. Ko e konga eni ʻo e feʻauhi ʻoku ʻomai ʻo fai he pō ni. Ki ai, ʻoku loto ʻatā e Kolisi ko Tupou. Tolongi mai ia, hapo pē ia ʻe Mōsese Fuko. Takai mai pē ʻi he palaini. Maki, tuku mai kia Siale. Kahi mai Siale, haʻu māʻolunga. Tali atu mei hono hoa fesi pē, Pātelesio Tonga. Tuku mai ki heʻene kapakau. Foki atu e kapakau ki loto. Hau toka Vaioleti. ʻI he loto 10 pē ko eni ʻa Toloa. ʻE tauteaʻi fakamaau ʻa Toloa ko e heu e pulu he ruck. Tepiʻi pē ia ʻe Toloa, kae knock on. Mole faingamālie foʻou. Toloa ke fakahoko e sikalamu ʻi he laine mita 10. Mita 10, mei he faʻahi laine ʻauti fakahihifo. Hafe ko ʻInoke Pōnove. ʻI atu. Ukaʻi mai ia, toʻo mai pē ia ʻe Halaufia, takai atu ʻi he tafaʻaki fakahahake. Pulu atu ʻa Pōnove ki tuʻa kia Siale. Kahi māʻolunga mai Siale, tuli atu ki ai ʻa e leʻokolo. Tō pē mo fua hake, toʻo mai he leʻokolo ko ia ʻa Foʻou. Ko Fiula Moala. Hapo mai pē ia ʻe Siale, ka offside ia ʻa Foʻou. ʻIkai ke nau holomui mita 10 mai. ʻE tauteaʻi ai fakamaau ia ʻa Foʻou. ʻIkai ke nau foki. Uili Siale, fesi ʻa Toloa. Kahi mai ia haʻu ʻauti. Laine ʻauti ko eni kuo fai pē ki he 22 ʻa Foʻou, ko e fakahihifo. ʻA ia ko e fika 8, Fisiʻihoi ne fakahoko e lī pulu. Tolongi atu, puka mai pē ia ʻe Fuko, tuku hifo kia Pōnove, Siale, ʻalu atu ki he sekeni, kia Tupou Filipine, Filipine kia Halaufia, Halaufia, leleʻi atu, mate atu ki he 22. Nau ruck ai, Pōnove tuku atu kia Siale, ʻalu atu mei ai ki he senitā, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe Sione Pātolo, ʻalu e pulu ki muʻa, mole ia kia Foʻou. Toʻo mai hafe ʻa Foʻou, Havea, tuku mai pē ki heʻene kau fōueti, nau kiʻi fakamaʻu ofi pē, ʻoku ifi e fakamaau ke nau foki mai ki he knock on. Foki mai ki he feituʻu naʻe fakahoko ai ʻa e knock on. ʻAi te nau sikalamu ai. Pulu ia ʻa Afi Havea. Mei ʻApifoʻou tuku atu, toʻo mai pē ia e fika 8. ʻAnitoni, Vaea ʻAnitoni, haʻu mei ai kia ʻOne ka Pātelesio Tonga. Tonga, ʻakahi atu. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe Sofele. Ne leleʻi mai ka ʻoku feinga atu ʻa Toloa ke nau tau hoa atu ki ai. Nau tuku hifo ki lalo ʻi he halfway. Feinga turnover ʻa Foʻou. Toʻo mai pē ia ʻe he kapakau fetahataha. Takai mai he palaini. Aʻu mai ki ai ʻene kau clean out. Sofele. Tuku atu ki he ua ko ia ko Mōsese Fuko. Toʻo ki ai e vahaʻa 10 mo e 22 ʻa Foʻou. Tuku atu. Siale. ʻOatu mei ai ki heʻene senitā ko ia ko Pātolo, Sione Pātolo. Mātu atu ki loto 22 ko ia ʻa Foʻou. Pōnove. Laku mai ki he tama ko Taufaʻahau Manumataongo. ʻAlu atu. Mole pulu kia Foʻou. Ko e fakamaau naʻe knock on. Mole ai e faingamālie ko ia kia Foʻou, te nau sikalamu ai. Mita 10 fakahangatonu atu pē ki he faʻahi kolo fakahahake. Pulu ia ʻa Afi Havea, ʻa Foʻou. Taʻofi mai pē heʻene fika 8, toʻo mai pē Havea, takai mai ʻi he veʻe Sikalamu, feinga toloa ke nau puke ia, ʻo tuku hifo ai ʻa Rocky. Fakatatā mai ʻa e foʻou e pulu. Vilo mai taha kau fōueti, tuku atu e pulu kia Tonga. Patelisio Tonga, ʻakahi mai. Tō e pulu ʻo teka mai, takai mai ki ai ʻa Sofele. Sofele mei he timi ʻa Foʻou ʻa Toloa, Leʻokolo. Ka liʻe tō ki lalo, feinga turnover. Kae tauteaʻi fakamaau ia ʻa Toloa ke puke e pulu ʻi he ruck. Tepiʻi fakatovave pē ia ʻe ʻApifoʻou. Ifi e fakamaau, offside ʻa Toloa kae ke mita 10. Patelisio Tonga, ʻakahi mai pulu haʻu māʻolunga, haʻu ia ʻo ʻauti, laine ʻauti ko eni, ʻi he veʻe 22 pē ko ia ʻa Toloa. Tuʻu ko ē kai, kei 5. 5 Toloa, ki he 0 ʻApifoʻou. Konga ʻuluaki pē eni. Huka ʻa ʻApifoʻou, Tomasi Burke, fakahoko e pulu ʻi he laine ʻauti. Tolonga atu ia, tuku hifo pē hua ko Joseph Liutai. Haʻu mei ai ki he hafe, mei ai kia Tonga. Tolonga fakalaka atu kae ke maʻu lelei ʻe he senitā, ka mole pulu ki Toloa he taimi ni. Ka ifi e fakamaau, ke nau foki mai ki he sikalamu, mei he knock on ko ia ʻa John Prescott, mei he senitā ʻa ʻApifoʻou. Foki e ngaahi hingoa heni naʻa nau hulu ni he feʻauhi sipoti fakakolisi. Hingoa ko eni ko Fiula Moala mei ʻApifoʻou ʻi he Mitseti. ʻA ke sikalama Toloa Ponove, mei ai kia Siale. ʻAkahi mai Siale, tali atu mei ai ʻa Fiula Moala, leʻokolo ʻa ʻApifoʻou. Hapoʻi pē ia Fiula he loto 22. ʻAkahi mai ʻe Fiula. Vilo mai ki ai e kapakau fika 11 ko ia ʻa Toloa. ʻA e senitā. Pātolo. Tuʻu hifo ki lalo. Pulu vave atu ki tuʻa. ʻI heʻene kapakau fika 11 ko ia ko Heamasi Fotu. 22 eni ʻoku ʻi ai ʻa Toloa. Toʻo mai pē ia ʻe he fika 8. Vaʻalaʻau. Fisiʻihoi. Kiʻi taha ʻa e vaʻinga ki muʻa. Ka Ponove, ko ʻEukaliti, Halaʻufia. ʻUluaki ʻa e vaʻinga mita 10 ki he laine tataʻo ʻa ʻApifoʻou, toʻo mai ʻe Ponove. Tolongi atu. Saiti mai ʻa Siale. Kei lele pē ʻa Siale, feinga tukuange atu. Tauhoa vave mai kia ʻApifoʻou ka kuo ʻova ki tuʻa. ʻAlu mei ai kia Sofele ki he kapakau fika 14, kia Tevita Filimone. ʻO tataʻo. Ko e aʻu pē ia Toloa ki he laine tataʻo. Tataʻo mālie ia Tevita Filimone, kapakau fika 14. ʻI he feinga tauhoa vave, tautoʻa ʻa Foʻou. Tevita Filimone, kapakau ia ʻo Kolisi Tupou. ʻOva e tautoʻa ko ia Toloa ki tuʻa. Toki fakaaʻu ai Tevita Filimone ke tuliki fuka. Te ke lau ki ai e ʻaka. Mei ia Uili Siale. Fesi mo e tokoni kapiteni ʻa Toloa. Ko e kai, 10. ʻA Toloa, ʻi he kei 0 Foʻou. Tahi ia ʻe Siale, ʻikai ke hū, kei tuʻu maʻu pē kai ko e 10, ki he 0 ʻa Foʻou. Vaʻinga mālie ʻaupito ʻa e ongo timi, teʻeki ai ha faingamālie ʻa Foʻou ʻi he loto 22 ʻa Toloa. Naʻa ke tuʻu ia e kai 10 ʻa Toloa, ki he kei 0 ʻa Foʻou. Tolopu mai. Patelisio Tonga. Maʻu mai ʻe Toloa, ʻakahi fakafoki mai. Haʻu pē ia ʻauti mai ʻi he tuʻa 22. ʻE, tuʻa 10 ko ia ʻa Foʻou. ʻApifoʻou, tolongi atu. Toʻo mai pē ia ʻe he fika 7 ʻa ʻApifoʻou. Ko Stanley ʻUlupano, tauteaʻi e fakamaau ia ʻa Toloa. ʻIkai tukuange ka toki feinga turn over. Pātelesio Tonga, ʻene fakahoko e ʻaka ki he ʻauti. ʻAkahi mai Tonga haʻu māʻolunga. ʻAka lelei ia, haʻu pē ʻo ʻauti he tuʻa 10 pē ʻa Toloa. Tuʻu e kai 10 ʻa Toloa ki he 0 ʻa ʻApifoʻou. Mahalo pē ʻoku mou meʻa mai ki he tuʻunga lelei ʻaupito ʻoku ʻi ai ʻa ʻetau maama. Tolongi atu, tuku hifo pē ia ʻe Telefoni Poʻuli. ʻAlu mei ai ki he sekeni ko ia ʻa ʻApifoʻou. Haʻu mai sekeni ʻa ʻApifoʻou. Falaka mai e 10, toko tolu ki tuʻa ʻa ʻApifoʻou. ʻOva ake toko tolu ki tuʻa. Tuku atu ki he senitā. Nau tekelele atu ia mate mai mita 10 ki he laini tataʻo ko ia ʻa Toloa. Ka kuo mole pulu ia ki Toloa. Lele mālie ʻaupito ia e sekeni ʻa ʻApifoʻou, Kevin ʻOtuafi. Ka kuo tautea e fakamaau ia ʻa Toloa, ko e offside. Ka toki fuofua faingamālie eni ke lele ai ʻa e kau tautuaʻa ʻa ʻApifoʻou. Ka ke tepiʻi pē ia, ʻalu atu. Anga tau ko e fika 7 eni, ko Stanley ʻUlupano. Mate atu e vaʻinga mita pē 2 ki he laini tataʻo, kei maʻu pē ʻa ʻApifoʻou. Feinga toe ʻohofi atu. Kiʻi tekelele mai pē Toloa ki mui. Nau holo hifo ai ʻo ruck. ʻApifoʻou. ʻOhofi atu e tataʻo. Tataʻo mālie, anga tau ko Nikola Taliai eni. Matatolu. Nikola Taliai, matatolu ko ia ʻa ʻApifoʻou mo e ruck tataʻo ʻa ʻApifoʻou ki he efiafi ni. Tuʻu e kai 10 ʻa Toloa ki he 5 ʻa ʻApifoʻou. Ko e fesi ʻa ʻApifoʻou ke fakahoko e ʻaka mei he 22. Pātelesio Tonga. Ifi mai ʻa e taimi. Pātelesio Tonga. Taha leka pē ki tuʻa mei he 22 ʻa Toloa. Feinga ke tānaki ha poini ʻe ua. Kahi mai ʻa Tonga, haʻu māʻolunga. Haʻu māʻolunga, tau he kolo. Tau he kolo foki, ʻikai ke ola lelei e ʻaka ko ia. Kae tuʻu maʻu pē kai ko e 10 ʻa Toloa ki he 5 ʻa ʻApifoʻou. Tau mālie ʻaupito eni. Hangē pē ko ia ko e fakamatala naʻe fakahoko mei he kōmiti ʻanenai. Ko e ongo timi ni ko e tau ko eni ʻoku lau pē ki he poini ko ia ʻo e feʻauhi fakaako. Mālōlō ko ia e konga ʻuluaki, 10 ʻa Toloa ki he 5 ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Ke tau toe foki mai pē ngaahi miniti mei heni ki he konga hono ua ʻa e vaʻinga ni. Kae fakakakato atu e kiʻi fatongia ko eni. Ko e tuʻu hono ua eni e vaʻinga, fuofua vaʻinga fakahoko ʻi he Paʻake Teufaiva ʻi he taimi poʻuli. Ko e māhina ko ʻAokosi ʻe tesi ai ʻa ʻIkale Tahi pea mo e Flying Fiji. Kae pehē foki ki he tesi ʻa ʻIkale Tahi pea mo e Queensland Reds. Kae pehē foki ki he tesi pea mo Samoa ʻi he taimi efiafi ʻi he Paʻake Teufaiva. ʻE kamata ʻapongipongi ʻa e Heilala Nine ʻi he Paʻake Teufaiva ʻi he taimi ʻaho ʻo aʻu ki he Tokonaki. ʻE toe foki mai e ngaahi ako, fakahoko atu mei he MC ʻo e fakakakato ʻenau feʻauhi efiafi ni. Ki he taʻu ko eni ʻi he Falaite. Teuteu teuteu mai ʻi he māhina kahaʻu ʻa e ngaahi tesi ʻa ʻIkale Tahi mo Fisi, Haʻamoa, pehē foki ki he Reds ko ia Queensland. Pea ko e ngaahi vaʻinga ʻe fakahoko poʻuli mai ki he Paʻake Teufaiva. Ka ke hoko atu ki he vaʻinga efiafi ni, konga hono ua. Mālōlō, 10 ʻa Toloa ki he 5 ʻa ʻApifoʻou. ʻAlu hake ʻa ʻApifoʻou ki he tafaʻaki fakatokelau ʻo kick off mei ai. Ki he fakatonga ʻe talitali atu mei ai e timi ko ia ʻa Toloa. Hū atu ki loto ʻa e fika 18, Luciano Tenifa, mei he timi ʻa Toloa. Ne fetongi mai ʻe ia ʻa e tamasiʻi ko Taufaʻāhau. Kick off mai ʻa Foʻou, ka ke maʻu lelei ia ʻe Fisiʻihoi ka kuo toe tuku atu pē ia kia Mosese Fuko. ʻE tauteaʻi ai he fakamaau ia Toloa. Puke pulu he uaki, tepiʻi pē ia he matatolu fika uaki ko ia ʻa Foʻou, Fatai Tuʻitavake. Langaʻi atu. Mate ʻa e vaʻinga ki he 22 ka mole pulu ki Toloa. Uili Siale, ʻakahi māʻolunga mai. ʻIkai ke maʻu lelei ia he senitā ʻa Foʻou, ka toʻo mai pē ia he nau kiʻi kapakau. Leleʻi mai ia fakalaka mai he 10, nau uaki. ʻA feinga ke laku atu ki he tafaʻaki fakahahake, senitā ko ia ko John Prescott. ʻAlu hifo ʻo nau uaki. Hafe Mafi Havea. Tuku mai ki heʻene tautoʻa, piki pē ia ʻe he matatolu fika ʻuluaki ʻe Tuʻitavake. Nau toe uaki ʻo kiʻi holomui mai ai ʻa Foʻou ia ki he loto 10 pē ʻa nautolu. Laka mai ki he hua ko ē ko Joseph Liutai. Ifi e fakamaau. Ifi e fakamaau, nau foki mai. Foaki ai e tautea, tautea ia ʻa Toloa. Offside ʻi he veʻe ʻuluaki. Patelisio Tonga, fesi ʻa Foʻou, ʻakahi atu ki he tafaʻaki fakahahake. ʻAlu atu ia, toʻo pē ʻo mafua mai ki loto. Tangai mai ki ai ʻa e kapakau ko ia ʻa Toloa, ʻakahi fakatotolo mai. Tuli mai ki ai e senitā ʻa Foʻou, ne hapoʻi mai. Langaʻi mai pē he tafaʻaki fakahifo, hao mai e senitā ʻa Foʻou, foki atu ki loto. Taliʻi atu ki lalo ʻi he loto 22 eni. Tautea e fakamaau ai ʻa Foʻou ke puke pulu he uaki. Lele mālie e senitā ʻa Foʻou, Joseph Prescott. Pango ke tuai e kau poupou atu. ʻO tauteaʻi ai kinautolu ʻi he loto 22. Uili Siale, fakahoko e ʻaka ki he ʻauti, tautea. ʻAi mai Siale hao ʻauti. Naʻe kiʻi ʻunu mai pē ke ofi ki he 10 ʻa Foʻou. ʻI he tafaʻaki fakahifo. Mo e pē ʻa e ongo fetongi ki he ongo timi fakatouʻosi. Tolongi atu, Mosese Fuko fakafoki mai pē ia ki heʻene huka. ʻI he fakamaau ʻikai hangatonu e lī. Hū atu ʻa e fika 21 ʻa Foʻou, Lata Vaioleti, ʻe fetongi mai ʻe ia ʻa Mafi Havea ʻi he hafe. Ko ia ʻalu ʻa Havea ia ʻo kapakau, kae hū mai ʻa Hū mai ʻa Lata Vaioleti ia ʻo hafe, kae ʻunu atu ʻa Havea mei he hafe ʻo kapakau. Sikalamu. Tuʻa 10 pē ʻa Toloa. Tuku atu pulu, toʻo mai pē he fika 8 ʻa Foʻou. Takai mai he veʻe uaki. ʻIo Vaioleti. Vave ʻaupito ʻene aʻu ki he pulu. Feinga tukuange atu kae mei faʻo paasi ʻa Toloa. Ifi e fakamaau ke nau foki mai ki he uaki knock on. Mei feinga faʻo paasi ʻa Toloa. Lata Vaioleti. Fakahoko e lī pulu mei he 10 ʻa Toloa. Taʻofi mai pē Vaʻe Anitoni ko e fika 8. Haʻu mei ai kia Tonga. Tonga ki he sekeni ko ia ʻa Foʻou kia Kevin ʻOtuafi. ʻAkahi fakatō mai. Toʻo mai pē ia ʻe Sofele. ʻAkahi fakafoki mai e leʻo kolo ko ia ʻa Toloa. Hapo mai pē ia ʻe Tonga. Mei he loto 10. ʻAkahi fakatō atu. Mei toe tuliʻi mai pē. Fakafoki mai ia ʻe Sofele. Kava mai mei mui ia e leʻo kolo ko ia ʻa Foʻou pē. Saisaiti mai e leʻo kolo ʻa Foʻou. Maʻu pē ia hono hoa leʻo kolo. Fiula Moala. Naʻe puke atu ki lalo. Tautea ia e fakamaau ia ʻa Toloa. Fakafaingataʻaʻia ʻa e uaki. 10 ʻa Toloa ki he 5 ʻa Foʻou. Ko e kai ia mei he konga ʻuluaki. ʻIkai ai ha poini ʻi he konga hono ua. Patelisio Tonga, ʻakahi mai ia haʻo ʻauti. Kuo ʻosi hū atu mei he timi ʻa Toloa, fetongi e kapakau. Ko e fika 21 ko ia ko Samuela Lolomanaʻia. Tuku mai ʻa Lolomanaʻia ʻo hafe. Pea te mou vakai mai pē ki ai, ko e siana lahi taha pē ia ʻa e ongo timi fakatoʻosi. Hafe ko ē tola tolongi atu, tuku hifo pē ʻa Foʻou. Vaioleti, ʻalu mei ai kia Tonga, Tonga ki heʻene sekeni. Foki mai ʻene sekeni ki loto. Takai atu, ʻave mei ai ki heʻene senitā, maʻu ia he tifeni, tolongi fakalata ki tuʻa. Kia Mafi Havea, hapoʻi pē Mafi foki mai ki loto. Nau tuku hifo ki lalo kuo ʻosi taha atu ʻa Havea ia ki he loto 22 ʻa Toloa. Tuku mai Vaioleti, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻene matatolu. Kei maʻu pē ʻa Foʻou e pulu ʻi he taimi ni. Fakafoki mai he taimi ni, haʻu mei ai ki he huka, kia Tomasi Burke. Kei maʻu pē ʻa Foʻou e pulu, kei malu pē mo e tifeni ʻa Toloa. Patelisio Tonga, haʻu mei ai ki heʻene sekeni. Kei ngāvangi atu, kei puke pē ia ʻe Toloa, nau tuku hifo ia ki lalo. Vaioleti, haʻu mei ai ki heʻene kapakau. Takai mai kapakau ko ia ʻa Foʻou, foki atu ki loto. Kei lele pē kapakau ʻa Foʻou, tuku hifo ki lalo, mita 5 ki he laini tataʻo ko ia ʻa Toloa. Feinga tēnova Toloa, piki atu ai pē ʻa Foʻou he taimi ni. ʻI holomui mai ʻa Foʻou. Toʻo mai pē ʻa e fika 8 ʻo takai atu. ʻI ai e tautea, ʻa e tēkolo. Tānaki mai ʻa Foʻou he ruck. Kilia mai pulu. Toʻo mai pē ia he matatolu ko ia ko Nikola Taliai. Fakafoki mai pē ʻe Toloa ki mui, ʻo ifi e fakamaau. ʻI ai e tali fakatuʻutāmaki ki he fika 8 ko ia ko Vae ʻAnitoni. Mei he Kolisi ʻa Foʻou. Kuo fai e fakatokanga e fakamaau ki he kapiteni. ʻO ia. Tuli Katiengena mai ki tuʻa. ʻA Valaʻau Fisiʻihoi, fika 8 ʻa Toloa. Toko 14 pē ʻa Toloa. ʻA Foʻou ke nau tepi ʻi he mita 5 pē. Tuli Katiengena mai ʻa Fisiʻihoi, ko e tali fakatuʻutāmaki. Lata Vaioleti tepiʻi pē. ʻAlu atu mei ai kia Tonga, hū atu. Kopi mai, toe fakafoki mai pē kia Vaioleti, ʻohofi atu ʻo tatao! Tatao ʻi he veʻe kolo pē. Hafe talifaki ia ʻa Foʻou Lata Vaioleti. Tatao mālie ʻi he veʻe kolo pē mei he offload ia ʻene fesi. Ko e kai, tauʻaki 10. Tauʻaki 10 e kai. ʻAka tuʻu lelei ʻaupito eni kia Patelisio Tonga mei he Kolisi ʻa Foʻou. Tuli Katiengena mai foki ki tuʻa ʻa Valaʻau Fisiʻihoi, fika 8 ʻa Toloa. ʻAlu atu ʻa Tonga, ʻakahi. ʻO hū! Taha hake kai ʻa Foʻou ʻo 12. ʻAlu hake kai ʻa Foʻou ʻo 12 ki he 10 ʻa Toloa. Taha hake ʻa Foʻou ʻo taki. 12 ki he 10 ʻa Toloa. Uili Siale ke fakahoko ʻa e tolopu kick off. Toko 14 pē ʻa Toloa. Tolopu atu. Tuli atu ki ai e sekeni ʻa Foʻou, ne toʻo mai pē mei heʻene veʻe laini tataʻo, leleʻi mai. ʻAkahi fakafoki mai ki Toloa, toe pulu mo fua teka atu. Hapo mai pē he leʻo kolo ko ia ʻa Toloa, takai mai he tafaʻaki fakahifo. Hao mai eni. Hao mai he leʻo kolo ʻa Toloa, foki atu ki loto, toe toko taha. ʻAlu atu pē ki he laini tataʻo. ʻO tatao. Ko e tongi tuki vave ʻaupito ʻa Toloa. Mei he leʻo kolo ko eni ko Taulanga Sofele. ʻO lele mai eni mei he loto 10 ʻa Foʻou. Taulanga Sofele. Taulanga Sofele. ʻIo, Taulanga Sofele. Mei he leʻo kolo matakai ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Mo e tataʻo fakaholomamata ko ia naʻe toki mātā. Uili Siale, ʻe toe tānaki atu e poini 2. Taha hake e kai ʻa Toloa. ʻAkahi ʻa Uili. ʻO hū! ʻAlu hake kai ʻa Toloa ʻo 17 ki he 12. Tau mālie ʻaupito eni. 17, 12. Ko e ongo timi ni foki naʻe tonu ke na fetaulaki he uike kuo ʻosi, ko ʻena fetaulaki eni ka ʻoku kei lau pē mo ia ʻi he poini ko ia ʻo e Grade 1. Naʻe tau leva ia e Kolisi ko Tupou mo e Kolisi Tonga ʻi he ʻaho Falaite. Ngaahi vaʻinga ko ia ʻi Halano. Ngaahi vaʻinga ko eni tonu fakahoko mai ki Teufaiva ni, ʻave kotoa ki Halano ʻi he Falaite. Tolopu mai ʻa Tonga ia mei he timi ʻa Toloa. Hapoʻi pē ia kae offside ia Toloa. Knock on kae hapo mai pē ia ʻi muʻa e taha kau vaʻinga Toloa. Tepiʻi mai pē ia ʻe ʻApifoʻou. ʻI ai e tautea e foaki kae kei mita 10 ʻa ʻApifoʻou. Feinga fakafoki mai ka kuo ʻosi e fakamaau ʻo tautea ia ʻApifoʻou. Kae kei mita 10. 12 Toloa. 12 Toloa. Kātaki, 17 ʻa Toloa ki he 12 ʻa ʻApifoʻou. ʻA e fili ko ia ʻa ʻApifoʻou. Pehē ke nau ʻosi lele atu e kau lele vai mo e tī ʻaka. Pātelesio Tonga, fakahoko e ʻaka ki he kolo. 12 ʻApifoʻou, 17 ʻa Toloa. Taumālie ʻaupito pea feʻunga pē ia mo e ouau ko ia ʻaho ko hono fakaola, ʻo maʻu foki hono hopoki e fuofua vaʻinga ke fakahoko ʻi Teufaiva, ʻi hono ngāueʻaki e maama foʻou ko ia kuo fokotuʻu ʻi he malaʻe tālā ʻo e ʻOtu Felenite. Holomui mai ʻa Pātelesio Tonga. Manga atu, makahi, ʻalu atu, ʻikai ke hū. Hapo mai pē ia ʻe Toloa ka kuo ʻosi ʻalu ia ʻova. Toloa ke nau tolopu 22. Tolopu 22 Toloa. Kei tuʻu maʻu pē kae kei 17 pē ʻa Toloa, ki he 12 ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Uili Siale, tolopu mai ʻa Uili. Holomui mai ki ai e leʻo kolo ʻa ʻApifoʻou. Toe pulu mafua hake, tuli mai ki ai ʻa Toloa. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe Lata Vaioleti, feinga ke sokaʻi mai. Kae ifi e fakamaau ke nau foki mai ki he sikalamu. Faingamālie ʻa Toloa ke nau toe kiʻi taha atu ki he, ofi atu ki he laine tataʻo. Lolomanaʻia, Hafe Talifaki. ʻA Toloa, mei he loto 22 ʻa ʻApifoʻou. Sikalamu. Toʻo mai Halaʻofia, takai mai he laine. Feinga ʻohofi mai ia ʻe Hafe, ka kei lele pē ʻa Halaʻofia. Naʻe tuku hifo ki lalo. Pulu vave ʻa Lolomanaʻia ki tuʻa. Toʻo mai pē ia ʻe he mata tolu ko ia ʻa Toloa ko Sālesi Moʻunga. Tukuʻi atu e vaʻinga ki loto 22 ʻa ʻApifoʻou. Laku atu kia Valaʻau Fisiʻihoi. ʻOsi foki atu Fisiʻihoi ki loto. Tuku hifo ki lalo. Naulaki. Ka tautea e fakamaau ia ʻa ʻApifoʻou. Tepiʻi pē ʻe Toloa ʻalu atu. ʻI ai e tautea kae kei mita 10 ʻa ʻApifoʻou. ʻAlu atu pē ʻa Siale ia mei aʻu e laine tataʻo. ʻI he fakamaau ke nau foki mai. Foki mai tautea kae kei mita 10 ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Uili Siale. Vaeua ʻene fōueti. Ngali te nau tepi. Tepi, tukuʻi mai kia Fisiʻihoi. ʻAlu atu, holo hifo, ʻo tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Toloa ki he laine tataʻo. Fika 8 ʻa e Kolisi ko Tupou, Valaʻau Fisiʻihoi. Taha ke kai ʻa Toloa ʻo 22 ki he 12 ʻa ʻApifoʻou. 22. 22 Toloa ki he 12 ʻApifoʻou. Uili Siale mei he loto 22. Mangata Siale. ʻAkahi ʻalu atu. ʻIkai ke ola lelei e ʻaka. Ka toe ʻunu hake kai ʻa Toloa ʻo 22. ki he 12 ʻAʻafoʻou. Ko e tau ofi pē ki he fakaʻosiʻosi ʻa e konga hono ua. ʻOsi toe tō ʻa Tokai ko ia toloa ki muʻa. Mei he tataʻo mālie ko eni ʻa Valaʻau Fusihoi. Pātelesio Tonga, tifenisi e Kolisi ʻAʻafoʻou, tolopu mai. Hapo mai pē ia ʻe he leʻo kolo ʻa Toloa. Ko Sofele, ʻakahi mai. Hapo mai pē ia ʻe he senitā, John Prescott. Leʻi atu, puke mai ia tuku ki lalo ʻi he 10 pē ʻa Toloa. Hafe, tuku mai. Haʻu mei ai ki heʻene fika 7. ʻIa Stanley ʻUlupano. Toe lele atu pē ki he veʻe ʻuluaki ʻo mate ki ai. Tuku mai kia Tonga. Tonga ki heʻene senitā. Aʻu ki ai tifeni. Tukuange mai. ʻE leʻo kolo ka ke ne maʻu lelei. Naʻe teka atu pulu. Sokaʻi mai pē ia ʻe Vili Siale. Takai mai he palaini. Maʻu leva ʻe Toloa e pulu nau ʻuluaki ai. Fakafoki atu ki loto ʻi Lolomānaʻia. Kia Mosese Fuko. Fuko. Maʻu pē ia feinga tuku hifo ki lalo, ʻosi taha mai ʻa Fuko ē ki he loto 10 ʻAʻafoʻou. ʻAlu atu kia Fisihoi. Fisihoi, tali ia tō ki lalo. ʻI ai e tautea. Tali fakatuʻutāmaki. Tuku ia ki he fika 20. Kia Feleti Maʻasi. Feleti Maʻasi, ʻalu atu. 10 eni ko ia e vaʻinga. Lolomānaʻia tuku atu kia Siale, Siale. ʻI taʻe atu ki tuʻa ko ia kapakau ʻAʻafoʻou. Teka atu e pulu nau tuku fetuli atu ki ai. Toʻo mai pē ia he senitā. Uifi fakamaau te nau foki mai. ʻE tali fakatuʻutāmaki ko eni fakahoko. Teuteu atu ʻa Sanalio Selui ke hū atu ki loto maʻa e Kolisi ʻAʻafoʻou. Fika 17. Sanalio Selui. Ke nau tuli ka tengenga mai ki tuʻa ʻa Nikola Taliai. Tali fakatuʻutāmaki. Uili Siale, ko e kai ia ʻoku 22 Toloa ki he 12 Kolisi ʻAʻafoʻou. ʻAkahi mai Uili Siale. ʻAka lelei ʻaupito ia, ʻo ia ʻauti he loto 22 ʻAʻafoʻou. Hū atu mo e kau talifaki ʻa ʻAʻafoʻou ki loto. Sikalamu, ʻa ia ʻe fakahoko e pulu ʻe Fisiʻihoi. Maʻa Toloa, haʻu mei ai kia Fuko, Fuko kia Lolomānaʻia, kia Siale. ʻAlu mei Siale kia Pōnove. Pōnove kia Halaʻufia. Fiu pukepuke atu Halaʻufia. ʻAlu atu, kei lele pē Halaʻufia. Tō ki lalo tuku mai pulu, mita 5 ki he laini tataʻo. Lolomānaʻia. ʻOva ʻaki ʻe Toloa e toko nima ki tuʻa. Sofele, tuku lelei atu pē ki heʻene sekeni ʻo tataʻo. Tupou Filipine. ʻOsi kiʻi moʻu toʻua e kau tifeni ko ia ʻAʻafoʻou. ʻOsi seti lelei mai pē tau tuʻa ia ʻa Toloa. Nau toe aʻu ai ki he laini tataʻo. Tupou Filipine. Fakahoko e tataʻo ko ia. Taha ke ʻakai ʻa Toloa he taimi ni ʻo 27. 27 ʻa Toloa ki he 12 ʻa ʻAʻafoʻou. Akonaki ko e fika 22, fika 22 ko Daniel Similai. ʻA ia fakahoko e tataʻo ko ia. Teuteu ke hū atu ki loto ʻa e fika 23 ʻa Toloa ko Richard Fotu. ʻE foki fika 22 ʻa ʻAʻafoʻou ko Michael Kulitapa. ʻAkahi ia ʻe Siale ʻikai ke hū, kei tuʻu maʻu pē kai ko e 27, 27 ʻa Toloa ki he 12 ʻa ʻAʻafoʻou. ʻAlu atu mo e 17 ko ia ʻa Toloa ki loto, David Tafunaki. ʻE ke fika 20 ʻa ʻAʻafoʻou. Fuʻu siana lahi ko ia ko Timote Foliaki. Ko ia foki kia Tevita ʻUnga Maʻafu. Tolopu mai ʻa ʻAʻafoʻou. Tō e pulu ʻo teka atu. ʻAloipia ʻOva. ʻE te nau foki mai pē ʻe Toloa ke nau haʻu sikalamu ʻi he halfway. Sikalamu ʻi he halfway. Teuteu atu fika 16 Toloa ko Tēvita ʻUnga-Maʻafu eni naʻe toki hū atu ki loto ʻi he fika, ʻa e fika 2. ʻAsi foki ia heni fika 16 ʻa Tēvita ʻUnga-Maʻafu ia. Ka 16 eni ʻoku tui he talavou ko eni ʻoku lele atu ki loto. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko Tenifa pe ko Maveu. Ka ke fetongi mai e hū ua ko ia ʻa Toloa ko Makinoti Taulaki. Hafe mai ia Lolomanaʻia kia Siale, kiʻi taaʻi mai pē ki tuʻa ko ē Tautuʻaʻa Foʻou. Tali mai mei ai e leʻo kolo ko ia ko Moala. Fiula Moala, haʻu mei ai ki heʻene hafe talifaki. Feinga ʻakahi mai, hapo mai pē ia ʻe heʻene kapakau talifaki ʻo foki atu mo ia ki loto. ʻOatu ki he kau fōueti. Vave tauhoa mai ki ai ʻa Toloa, ko e tautea, ʻai tēkolo. ʻAlu atu, ʻikai ke maʻu lelei ia, ʻa Uifi e fakamaau. Tautea e fakamaau ʻa Toloa ko e tali fakatuʻutāmaki. Kuo tuli mai pē ki tuʻa. ʻAi, ko e tau ko Fuko eni. Ko ia, Mosese Fuko. Ka tingenga mai ki tuʻa. ʻAkahi mai ʻa Foʻou ʻo haʻu ʻauti. Laine ʻauti ko eni ʻe fakahoko ia ʻi he loto 10 ʻa Toloa. Fuka talifaki ʻa Foʻou, Lopeti Lolesio. Tolongi atu, hapo pē ia tuku hifo ki he hafe ka Vaioleti mei ai kia Tonga, tolongi atu Tonga ki tuʻa, tō pē pulu ʻo teka atu, ʻilo mai ki ai Tautuʻaʻa, ka ke na maʻu lelei ka sokaʻi atu ia ʻe Ponove ki loto laine tataʻo, teka atu ai pē ia ʻo ʻalu ʻo ʻova. Ia ko ʻene kakato ai pē ia ʻa e taimi. Tau fakaholomamata moʻoni feʻunga pē ia pea mo e ouau e ʻaho ʻi hono fuofua ngāueʻaki ʻa e maama ko ia e Paʻake Teufaiva. ʻA e fuofua vaʻinga ʻi he Paʻake Teufaiva hono popoki ko e maama foʻou kuo fakaola ʻi he efiafi ni. ʻE fakamālō atu foki ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Mālō e ngāue lahi, lava ʻa e ngāue, pea ke fakaola, ʻo hanga atu mo e ʻamanaki ki he ngaahi tesi ko ia, ʻo maʻu puleʻanga kuo ʻamanaki fakahoko mai ki he Paʻake Teufaiva ʻi ʻAokosi ʻo e taʻu ni. Ko e tesi eni ʻa ʻIkale Tahi mo Fisi pehē foki Haʻamoa, mo e vaʻinga ko ia mo e Reds ʻa Queensland. Ka ko e lava ia ʻa e vaʻinga ki he efiafi ni, ikuna ia he timi Grade 1 ʻa Kolisi ko Tupou ʻe tau mātuʻaki fakaholomamata moʻoni, ʻaki ʻa e kai ko e 27 ki he 12 ʻa ʻApifoʻou. Mālō atu kimoutolu ko ia mou meʻa mai ki heʻetau peesi Facebook, Ko e konga pē eni e ngaahi polokalama ʻi he uike Heilala ʻoku tau fononga ai. Tau hanganaki atu eni ki he ʻaho Falaite ʻo e uike ni, manatuʻi ʻikai fakahoko ʻa e vaʻinga ki Teufaʻiva he Falaite, te tau ʻi malaʻe hala ano ʻi he ngaahi vaʻinga takai fakaʻosi ko ia ʻa e Senior. ʻA ia ʻoku tafi malaʻe ai ʻa Toloa mo ʻAtele he Grade 1 ai pē. ʻE foki e fetaulaki ʻa e Kolisi Tonga mo e Kolisi ʻAngafoʻou ʻi he Senior. ʻE foki ki Liahona mo ʻAngafoʻou ʻi he Senior ai pē tau kāsete, tau lahi ko ia ʻi he ʻaho Falaite ʻi hala ano ko e Kolisi ko Tupou mo e timi ko ia ʻa Tonga High. Ngaahi vaʻinga kotoa e takai fakaʻosi ʻa e Senior, ʻe foki e tafi malaʻe, ʻoku ʻi ai pē ʻa e timi matengataʻa ko ia ʻa Toloa he Grade 1 naʻa fetaulaki ai mo e Grade 1 ʻa e Kolisi Tonga. Kau fakaʻamu ʻeku ngaahi hoa ngāue ki he efiafi ni, ʻe foki kimoutolu ko ia ʻa e kau fanongo, ʻa e kau mamata ko ē mei tuʻapuleʻanga, fakatauange pē ne ongo lelei atu ʻi he ʻatā mo e lea mei he Paʻake Teufaiva. Ko au Falemafia, ka mou meʻa, tuʻa ʻofa atu.